Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín beggún de asé manúic, cuedarin tuáñrar Acikkafara, Boillafara foóñsai giyé de, Boilfara murur añárar Bulu mamu tará aiyóre ítarare estokbal gorér, tarare baré tarare lor, tarare intezam gorí der, gór bari thík gorí der. Te manúic zibá zikká zar híkka mote de niye tará goni loiyóre. Te alhamdulillah manúic beci dukkót accíl cuedar mazé. Ehón nizor góror mazé nize aái faijjé, azad mazé foóñsar goi, onora dua goró. Ítara añárar elakar dhoóñr manúic, dhoóñr manúic ókkole beci tarare hédmot ókkol gorér. Tarare foóñsai dibolla nizor góror mazé ítara beci kucíc gorér, jane male, thiañ loi, foicá loi. Hár etebare tará kurbani gorér, macállah, tarálla ekká dua goríba. Ar endilla besára manúic ókkol onolla ze dur ar dur tarálla ekká fikir goríba, incállah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ere zedún manúic dehá zar, dekór bidiyó mazé uçér, iín de asé aijja 10-15 házar manúic cuedattú aái foóñsai giyé. Toi hítarare manúic barái loibolla, tarare gosi loibolla, hítarare sára gorí dibolla, añárar Feramurur zibá lamba mamu asé, Bulungi mamu asé, híbaye tarare loiyóre laikké, tarare sára der, híbaye beci fikir goríyore hítarare beci modot sodot gorér hár etebare. Toi ziín onorar deháir, onora tarálla ekká dua goríba, tarare Allah ekká sára usila ekkán gorí diba ni riya.